Hră Pôl čih mơĭt kơ phung Philip, kdrêč 1, êlan 1. Pôl leh anăn Timôthê, phung dĭng buăl Yêsu Krist, čih mơĭt kơ jih jang phung doh jăk hlăm Yêsu Krist dôk ti ƀuôn Philip, mbĭt hŏng phung khua mduôn leh anăn phung khua sang yang. Êlan 2. Brei diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama drei leh anăn Khua Yang Yêsu Krist. Klei Pôl wah lač kơ phung Philip. Êlan 3. Kâo bi mni kơ Aê Diê kâo grăp bliư̆ kâo hdơr kơ diih. 4. Leh anăn grăp bliư̆ kâo wah lač kơ jih jang diih, kâo wah lač hŏng klei hơ̆k mơak. 5. Hdơr knga kơ klei diih đru mă bruă mbĭt hlăm klei mrâo mrang jăk mơ̆ng mphŭn truh kơ hruê anei. 6. Kâo thâo sĭt kơ pô dơ̆ng leh bruă jăk hlăm diih srăng bi ênŭm bruă anăn tơl truh hruê Yêsu Krist. 7. Jing djŏ kâo mâo klei mĭn snăn kơ jih jang diih, ai tiê kâo khăp kơ diih nanao, kyuadah jih jang diih mă tŭ leh klei pap mbĭt hŏng kâo, wăt hlăm klei arăng ktư̆ krư̆ kâo, leh anăn hlăm klei mgang, leh anăn bi sĭt klei mrâo mrang jăk. 8. Kyuadah Aê Diê jing pô hưn bi sĭt kơ kâo, si kâo hnĭng kơ jih jang diih hŏng klei khăp mơ̆ng Yêsu Krist. 9. Kâo wah lač čiăng kơ klei diih khăp dưi bi lar lu hĭn, mbĭt hŏng klei thâo săng leh anăn jih klei thâo ksiêm. 10. Čiăng kơ diih thâo sĭt ya jing jăk hĭn, tơl dưi jing êngeh leh anăn amâo mâo klei ƀuah ôh ti hruê Krist. 11. Bŏ hŏng boh klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng Yêsu Krist, pioh kơ klei guh kơang leh anăn klei bi mni kơ Aê Diê. 12. Ơ phung ayŏng adei, kâo čiăng kơ diih thâo boh nik nak klei truh leh kơ kâo jing klei đru bi mđĭ bruă klei mrâo mrang jăk. 13. Tơl jih jang sang phat kđi leh anăn jih jang anôk mkăn thâo leh kơ arăng krư̆ kâo kyua Krist. 14. Leh anăn lu hĭn hlăm phung ayŏng adei thâo knang hĭn kơ Khua Yang klei arăng krư̆ kâo, leh anăn mâo klei jhŏng hĭn hưn klei Aê Diê blŭ amâo huĭ ôh. 15. Sĭt nik mâo đa đa mtô klei Krist hŏng klei nač leh anăn klei bi tăng, ƀiădah phung mkăn mtô hŏng ai tiê jăk. 16. Phung mtô hŏng ai tiê jăk ngă hŏng ai tiê khăp, kyuadah diñu thâo arăng brei kâo dôk tinei čiăng mgang klei mrâo mrang jăk. 17. Bi phung êlâo anăn mtô klei Krist hŏng klei čiăng bi kah mbha, amâo djŏ hŏng klei sĭt suôr ôh, ƀiădah mĭn lŏ thiăm klei bi knap kâo êjai arăng krư̆ kâo. 18. Snăn ya yuôm? Knŏng kâo mơak arăng mtô klei Krist, thâodah hŏng klei mgưt amâodah hŏng klei sĭt nik. Kyua klei anăn kâo mơak leh anăn ăt kâo srăng lŏ mơak nanao. Tơdah Y-Pôl hdĭp jing msĕ si Krist hdĭp, sĭt nik kâo srăng dôk mơak. Êlan 19. Kyuadah kâo thâo hŏng klei diih wah lač leh anăn Yang Mngăt Jăk Yêsu Krist đru, klei anăn srăng bi truh klei bi mtlaih kơ kâo. Êlan 20. Tui si klei kâo čiăng snăk leh anăn čiăng čang hmăng, kâo amâo srăng hêñ ôh, ƀiădah hŏng jih klei jhŏng sĭt ară anei leh anăn nanao msĕ mơh, Krist srăng mâo klei guh kơang hlăm asei mlei kâo, thâodah hŏng klei kâo hdĭp, amâodah hŏng klei kâo djiê. Êlan 21. Kyuadah Krist jing klei hdĭp kâo, leh anăn klei djiê jing jăk hĭn. Êlan 22. Tơdah kâo ăt dôk hdĭp hlăm kđeh, srăng mâo boh tŭ dưn mơ̆ng bruă kâo. Ƀiădah ya klei kâo srăng ruah, kâo amâo dưi thâo ôh. Êlan 23. Mâo dua nah klei kpĭ kâo. Kâo čiăng đuĕ nao dôk mbĭt hŏng Krist, kyuadah klei anăn jing jăk hĭn. Êlan 24. Ƀiădah yuôm hĭn kơ diih tơdah kâo ăt dôk hdĭp hlăm asei mlei. Êlan 25. Kyuadah kâo thâo sĭt klei anăn, kâo thâo kâo ăt srăng dôk mbĭt hŏng jih jang diih, čiăng đru leh anăn bi mơak diih hlăm klei đăo. Êlan 26. Čiăng kơ hlăm kâo diih mâo klei dưi bi mni hlăm Yêsu Krist kyua kâo lŏ truh kơ diih. Êlan 27. Knŏng brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă năng hŏng klei mrâo mrang jăk Krist, čiăng kơ thâodah kâo nao čhưn kơ diih, amâodah kâo êkŭt, kâo srăng hmư̆ hing kơ diih dôk kjăp sa ai, sa klei mĭn mđrăm mbĭt čiăng mgang klei đăo kơ klei mrâo mrang jăk. Êlan 28. Leh anăn amâo mâo klei huĭ ôh kơ phung roh diih. Klei anăn jing klei bi knăl sĭt kơ klei diñu srăng rai tuč, ƀiădah jing klei bi knăl sĭt kơ klei bi mtlaih diih, leh anăn klei anăn kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê. Êlan 29. Kyuadah Aê Diê brei leh kơ diih amâo djŏ knŏng đăo kơ Krist ôh, ƀiădah wăt tŭ klei knap mñai kyua ñu msĕ mơh. Êlan 30. Êjai diih tŭ klei bi blah msĕ si diih ƀuh leh kâo tŭ êlâo, leh anăn ară anei diih hmư̆ hing kâo ăt tŭ. Kdrêč 2. Klei luă gŭ Krist leh anăn klei Aê Diê mpŭ kơ ñu. Êlan 1. Snăn tơdah mâo klei bi mđĭ ai hlăm Krist, tơdah mâo klei bi juh mơ̆ng klei ñu khăp, tơdah mâo klei bi mguôp hlăm Yang Mngăt Jăk, tơdah mâo klei khăp leh anăn klei pap. Êlan 2. Brei diih bi ênŭm klei mơak kâo hlăm klei diih mâo klei mĭn msĕ, klei khăp msĕ, jing sa ai leh anăn sa klei mĭn. Êlan 3. Đăm ngă ôh sa mta klei hŏng klei mĭn kơ pô amâodah hŏng klei mgao, ƀiădah hŏng klei luă gŭ brei diih yap phung mkăn jing prŏng hĭn kơ diih pô. Êlan 4. Brei grăp čô hlăm phung diih đăm mĭn kơ klei tŭ dưn knŏng kơ ñu pô ôh, ƀiădah mĭn wăt kơ klei tŭ dưn kơ phung mkăn msĕ mơh. Êlan 5. Brei diih mâo klei mĭn msĕ si Yêsu Krist mâo leh. Êlan 6. Wăt tơdah ñu mâo klei jing Aê Diê, ñu amâo yap ôh klei ñu mđơr hŏng Aê Diê jing klei ñu djă pioh. Êlan 7. Ƀiădah ñu toh hĕ klei anăn, leh anăn tŭ klei jing msĕ si sa čô dĭng buăl, brei arăng kkiêng kơ ñu msĕ si mnuih. Êlan 8. Leh ñu jing msĕ si sa čô mnuih, ñu bi luă gŭ ñu pô, leh anăn gưt asăp tơl djiê, wăt klei djiê ti kyâo bi kal. Êlan 9. Kyuanăn Aê Diê mpŭ kơ ñu ti dlông snăk, leh anăn brei kơ ñu anăn ti dlông hĭn kơ jih jang anăn. Êlan 10. Čiăng kơ ti anăp anăn Yêsu, jih jang phung hlăm adiê, ti lăn ala, leh anăn ti gŭ lăn ala srăng čuôn kơŭt. Êlan 11. Leh anăn jih jang êlah srăng hưn kơ Yêsu Krist jing Khua Yang, čiăng bi guh kơang Aê Diê Ama. Mtrang msĕ si pui kđen ti lăn ala. Êlan 12. Snăn Ơ phung ayŏng adei kâo khăp, msĕ si diih gưt leh nanao, amâo djŏ knŏng ti anăp kâo ôh, ƀiădah gưt lu hĭn ară anei êjai kâo êkŭt. Mă bruă bĕ kyua klei bi mtlaih diih hŏng klei huĭ leh anăn klei ktư̆ yơ̆ng. Êlan 13. Kyuadah Aê Diê dôk mă bruă hlăm diih, mjing hlăm diih wăt klei čiăng leh anăn klei dưi ngă klei bi mơak kơ ñu. Êlan 14. Ngă bĕ jih jang bruă, amâo blŭ dŭñ dŭñ amâodah kĭ kơ̆ ôh. Êlan 15. Čiăng kơ diih jing êngeh, amâo mâo klei arăng ƀuah ôh, jing phung anak Aê Diê, amâo mâo klei čhŏ ôh ti krah ênuk phung soh leh anăn jhat. Ti krah diñu diih mtrang msĕ si pui kđen hlăm lăn ala. Êlan 16. Djă pioh klei blŭ hdĭp, čiăng kơ hlăm hruê Krist kâo dưi bi mni kơ kâo pô kyuadah kâo amâo êran hơăi mang ôh. kăn mă bruă hơăi mang rei. Êlan 17. Wăt tơdah êrah kâo srăng tuh msĕ si mnơ̆ng myơr mnăm ti dlông mnơ̆ng ngă yang myơr leh anăn klei đăo diih, kâo hơ̆k leh anăn mơak mbĭt hŏng diih jih jang. Êlan 18. Msĕ mơh, brei diih hơ̆k leh anăn mơak mbĭt hŏng kâo. Y-Timôthê leh anăn Êpaphôdit. Êlan 19. Hlăm Khua Yang Yêsu Krist, čang hmăng amâo sui ôh srăng tiŏ nao Timôthê kơ diih, čiăng kơ kâo dưi mâo klei bi mđĭ ai êjai hmư̆ klei mrâo mrang mơ̆ng diih. 20. Kâo amâo mâo pô mkăn ôh mâo klei mĭn msĕ si ñu, uêñ sĭt nik kơ klei diih jing. Êlan 21. Jih jang diñu duah klei tŭ dưn kơ diñu pô, amâo djŏ ôh klei tŭ dưn kơ Yêsu Krist. Êlan 22. Ƀiădah diih thâo leh klei sĭt suôr Y-Timôthê, si ñu mă bruă kơ klei mrâo mrang jăk mbĭt hŏng kâo msĕ si anak hŏng ama ñu. Êlan 23. Snăn kâo čang hmăng tiŏ nao ñu mtam kơ diih tơdah leh kâo thâo klei srăng truh kơ kâo. Êlan 24. Leh anăn kâo knang kơ Khua Yang amâo sui ôh kâo pô srăng nao msĕ mơh. Êlan 25. Kâo mĭn yuôm tiŏ wĭt Êpaphôdit kơ diih, adei kâo, pô mă bruă leh anăn bi blah mbĭt hŏng kâo, pô diih tiŏ hriê leh đru mă bruă kơ kâo. Êlan 26. Kyuadah ñu hnĭng kơ jih jang diih, leh anăn ñu mâo klei rŭng răng kyua diih hmư̆ leh klei ñu ruă. Êlan 27. Sĭt nik ñu ruă leh, păt čiăng djiê, ƀiădah Aê Diê pap kơ ñu. Leh anăn amâo djŏ knŏng kơ ñu ôh, ƀiădah wăt kơ kâo msĕ mơh, huĭdah lŏ thiăm klei ênguôt kơ klei ênguôt kâo mâo leh. Êlan 28. Kyuanăn kâo čiăng hĭn tiŏ nao ñu, čiăng kơ diih mâo klei mơak lŏ ƀuh ñu, leh anăn čiăng kơ kâo amâo lŏ mâo klei ênguôt đei ôh. Êlan 29. Snăn brei diih jum ñu hlăm Khua Yang hŏng klei mơak sĭt nik, leh anăn mpŭ bĕ kơ mnuih msĕ snăn. Êlan 30. Kyua bruă Krist ñu păt čiăng djiê, ñu săn asei mlei čiăng bi leh bruă diih đru kâo. Klei kpă ênô sĭt. Kdrêč 3, êlan 1. Ti knhal tuč hră anei kâo mtă kơ diih, Ơ phung ayŏng adei, mơak bĕ hlăm Khua Yang. Amâo jing klei ktrŏ ôh kơ kâo lŏ čih klei msĕ kơ diih, leh anăn klei anăn srăng mgang diih. Êlan 2. Răng bĕ kơ phung mă bruă jhat, phung kâo pia asâo, phung mgưt khăt klĭt. Êlan 3. Kyuadah drei jing phung khăt klĭt sĭt, phung mpŭ kơ Aê Diê hŏng Yang Mngăt Jăk, leh anăn mơak hlăm Yêsu Krist, leh anăn amâo knang kơ klei drei pô dưi ngă ôh. Êlan 4. Wăt kâo pô msĕ mơh mâo klei dưi knang kơ klei năng tui si kđeh, tơdah pô mkăn mĭn ñu dưi knang kơ kđeh, kâo dưi knang lu hĭn. 5. Arăng khăt klĭt kâo ti hruê sa păn, sa čô hlăm phung ƀuôn sang Israel, mơ̆ng găp djuê Benjamin, sa čô Hêbrơ phung Hêbrơ kkiêng, tui si klei bhiăn kâo jing sa čô Pharisi. 6. Bi kơ klei hur har, kâo ngă jhat kơ phung sang Aê Diê. Bi kơ klei kpă ênô tui si klei bhiăn, kâo amâo mâo klei arăng dưi ƀuah ôh. 7. Ƀiădah ya klei tŭ dưn kâo mâo leh, kâo yap leh klei anăn msĕ si luč leh kyua Krist. 8. Sĭt nik kâo yap jih jang mnơ̆ng msĕ si luč leh kyua klei thâo kral Yêsu Krist Khua Yang kâo jing yuôm êgao hĭn. Kyua ñu kâo luč leh jih jang mnơ̆ng, leh anăn kâo yap mnơ̆ng anăn msĕ si djah, čiăng kơ kâo dưi mâo Krist. 9. Leh anăn dưi dôk hlăm ñu, amâo mâo ôh klei kpă ênô kâo pô knang kơ klei bhiăn, ƀiădah klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng klei đăo kơ Krist. Klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê knang kơ klei đăo. Êlan 10. Čiăng kơ kâo dưi thâo kral Krist leh anăn klei myang mơ̆ng klei ñu kbiă lŏ hdĭp, leh anăn dưi tŭ klei knap mñai mbĭt hŏng ñu, leh anăn dơ̆ng jing msĕ si ñu hlăm klei ñu djiê. Êlan 11. Čiăng kơ kâo dưi truh kơ klei kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê. Êran phă anăp kơ anôk bi kčah leh. Êlan 12. Amâo djŏ ôh kâo truh leh kơ klei anăn, amâodah truh leh kơ klei jing klă. Ƀiădah kâo hung phă anăp čiăng mă klei anăn kơ kâo pô, kyua kơ klei anăn Yêsu Krist mă leh kâo pô. Êlan 13. Ơ phung ayŏng adei, kâo amâo mĭn ôh kâo mâo mă leh klei anăn, ƀiădah kâo ngă sa mta klei, kâo wơr bĭt hĕ klei ti tluôn, leh anăn hung kơ klei ti anăp. Êlan 14. Kâo hung čiăng truh kơ anôk bi kčah, čiăng mă klei mưn, jing klei Aê Diê iêu hlăm Yêsu Krist kơ klei hdĭp ti dlông. Êlan 15. Brei phung khua leh anăn phung drei mâo klei mĭn msĕ snăn, leh anăn tơdah diih mĭn kơ klei mkăn, Aê Diê srăng bi êdah klei anăn kơ diih msĕ mơh. Êlan 16. Knŏng ti anôk drei truh leh, brei drei ăt êbat mđrăm. Êlan 17. Ơ phung ayŏng adei, brei diih jing phung tui ngă msĕ si kâo, leh anăn brei diih ksiêm dlăng kơ phung dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă msĕ si klei bi hmô mdê ƀuh leh hlăm hmei. Êlan 18. Kyuadah tui si kâo blŭ leh jêñ jêñ kơ diih, leh anăn lŏ blŭ ară anei hŏng klei hia, mâo lu phung dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă msĕ si phung roh hŏng kyâo bi kal Krist. Êlan 19. Klei knhal tuč diñu srăng jing klei rai luč. Tian diñu pô jing Aê Diê kơ diñu. Diñu mgao hlăm klei bi hêñ diñu, êjai mĭn kơ mnơ̆ng ti lăn ala. Êlan 20. Ƀiădah čar drei dôk hlăm adiê, mơ̆ng anôk anăn drei dôk guôn sa čô pô bi mtlaih, Khua Yang Yêsu Krist. Êlan 21. Ñu srăng bi mlih asei mlei awăt drei, brei jing msĕ si asei mlei guh kơang ñu, hŏng klei myang ñu dưi brei jih jang mnơ̆ng gưt kơ ñu. Kdrêč 4. Klei mtă mdê mdê. Êlan 1. Kyuanăn, Ơ phung ayŏng adei, phung kâo khăp leh anăn hnĭng, phung jing klei hơ̆k mơak leh anăn đuôn mtao kơ kâo, dôk kjăp bĕ hlăm Khua Yang, Ơ phung kâo khăp. Êlan 2. Kâo kwưh kơ H'Êwôdi leh anăn H'Sintich, brei dôk sa ai hlăm Khua Yang. Êlan 3. Leh anăn, Ơ pô mă bruă sĭt suôr hŏng kâo, kâo akâo kơ ih msĕ mơh đru bĕ phung mniê anăn, kyuadah diñu mă bruă leh mbĭt hŏng kâo hlăm klei mrâo mrang jăk, mbĭt hŏng Klêmăng leh anăn phung găp mkăn mă bruă mbĭt hŏng kâo. Anăn diñu Aê Diê čih leh hlăm hdruôm hră klei hdĭp. Êlan 4. Mơak bĕ nanao hlăm Khua Yang, kâo lŏ mñă mơh, mơak bĕ. Êlan 5. Brei jih jang mnuih thâo klei diih mhač, Khua Yang giăm truh leh. Êlan 6. Đăm ênguôt hnĭng kơ sa mta klei ôh, ƀiădah hlăm djăp mta klei hŏng klei wah lač, klei kwưh leh anăn klei bi mni, akâo bĕ kơ Aê Diê klei diih čiăng. Êlan 7. Leh anăn klei êđăp ênang Aê Diê êgao hĭn kơ jih jang klei thâo săng, srăng kiă kriê ai tiê leh anăn klei mĭn diih hlăm Yêsu Krist. Êlan 8. Ti knhal tuč hră anei kâo mtă kơ diih, Ơ phung ayŏng adei, ya klei jing sĭt nik, ya klei jing năng mpŭ, ya jing klei kpă, ya klei jing êngeh, ya klei jing năng khăp, Ya klei jing mhač tơdah mâo klei jăk hĭn, leh anăn tơdah mâo klei năng bi mni, brei diih dôk mĭn kơ klei anăn. Êlan 9. Ya klei diih hriăm leh, mă tŭ leh, hmư̆ leh, leh anăn ƀuh leh hlăm kâo, brei diih ngă msĕ mơh, leh anăn Aê Diê klei êđăp ênang srăng dôk mbĭt hŏng diih. Klei bi mni kyua mnơ̆ng brei leh. Êlan 10. Kâo mơak snăk hlăm Khua Yang, kyuadah tơdah êgao leh sui ară anei diih lŏ dơ̆ng mĭn kơ kâo, sĭt nik diih ăt mĭn kơ kâo, ƀiădah diih amâo mâo mmông myun ôh. Êlan 11. Amâo djŏ ôh kâo blŭ dŭñ dŭñ kyua klei kƀah, kyuadah kâo hriăm leh tŭ hŏng klei mơak măng ai ya klei truh kơ kâo. Êlan 12. Kâo thâo tŭ klei kƀah, leh anăn kâo thâo tŭ klei beh dlai hlăm jih jang klei truh. Kâo hriăm leh tŭ klei trei leh anăn klei êpa, klei beh dlai leh anăn klei kƀah. Êlan 13. Kâo dưi ngă jih jang klei hlăm Krist, Pô bi ktang kâo. Êlan 14. Ƀiădah diih bi êdah klei jăk leh, kyuadah diih đru kâo êjai kâo mâo klei knap mñai. Êlan 15. Ơ phung Philip, diih thâo leh hlăk kâo dơ̆ng mtô klei mrâo mrang jăk, tơdah kâo đuĕ mơ̆ng čar Masêdôn, amâo mâo phung sang Aê Diê mkăn ôh bi mguôp hŏng kâo hlăm klei brei leh anăn klei mă tŭ, knŏng phung diih yơh. Êlan 16. Kyuadah wăt ti ƀuôn Têsalônik, diih mơĭt leh mnơ̆ng đru kâo sa dua bliư̆. Êlan 17. Amâo djŏ ôh kâo duah mnơ̆ng arăng myơr, ƀiădah kâo duah boh dưi mđĭ klei mưn kơ diih. Êlan 18. Kâo mă tŭ ênŭm leh, wăt êbeh hĭn mơh, kâo mâo lu leh, kyuadah kâo mă tŭ leh mơ̆ng Êpaphrôdit mnơ̆ng diih mơĭt kơ kâo, jing sa mnơ̆ng myơr ƀâo mngưi, mnơ̆ng ngă yang Aê Diê tŭ leh anăn bi mơak kơ ñu. Êlan 19. Leh anăn Aê Diê kâo srăng brei kơ diih djăp mta mnơ̆ng diih kƀah, tui si klei mdrŏng ñu hlăm klei guh kơang hlăm Yêsu Krist. Êlan 20. Brei klei guh kơang kơ Aê Diê Ama drei nanao hlŏng lar. Amen. Klei kkuh čhưn. Êlan 21. Brei diih kkuh čhưn hŏng grăp čô phung doh jăk hlăm Yêsu Krist. Phung ayŏng adei đăo dôk mbĭt hŏng kâo mơĭt klei čhưn kơ diih. Êlan 22. Jih jang phung doh jăk mơĭt klei čhưn kơ diih, boh nik nak phung hlăm sang Sêsar. Êlan 23. Brei klei Khua Yang Yêsu Krist pap dôk mbĭt hŏng diih.